dağılır gider. Bilesin. Gündoğdu Bey'im, Ertuğrul Bey'imizi toya getireceğiz. Geliyor. Tuzak izi var. Tuğtekin obaya götürüyor olmalılar. Noyan'a haber edelim. Ya! Onları buldular. O vakit Tuğtekin obaya gidiyor. Onları durdurmalıyız. Atlara! Halime! Bu at bir adım daha gidemez. Rüzgar var Demir Usta. O ikimizi de taşır. Halime kızım, sen git. Ben seni yavaşlatırım. Baksana, rahmet de yağıyor. Sen arkana bakmadan atını sür. Hadi. Ertuğrul Bey'imizin vazifesini yerine getir. Hadi kızım. Yok. Benden seni böyle bırakıp da gitmemi istemedi Eldemir. Kurban olayım, sen de gel benimle. Halime, bak ben onları biraz daha oyalarım. Hem kendini düşünmüyorsan bebeğini düşün. Hadi kızım, bin. Seni nasıl yalnız bırakırım Eldemir? Sana git dedim Halime. Hadi. Vazife daha önemli. Hadi. Tamam. İstediğini vereceğim. Halime! Hayır. Al. İhtiyar öldürün. Hayır. Hayır. Halime Sultan'a gelince Gündoğan'ın döşeğinin süsü olacak.